txog ntua. Dib tas zog. Nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg Hmoob hmo thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv kuj tso qav tso num tseg, ces hnub no kuv coj cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tuaj saib lub xa nas na, lub xa nas nyob rau zaj tim no na. Lub xa nas no kuj yog ib txoj dab neeg uas txaus tu siab thiab ntsawv siab kawg nkaus thiab, tab sis mas yog ib txoj dab neeg ntev ntev caum xyoo dhau los lawm xwb. Es hnub no kuv kuj tuaj txog pem no ces kuv coj tsoom niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws peb tuaj saib thiab tuaj pom tias lub xa nas no nws zaj dab neeg thaum ub yog zoo li cas. Thaum ub cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Kham Xes, nyob rau zaj tom no na, Kham Xes, lub zos Kham Xes nyob rau cheeb tsam pem no, ces cov kwv tij Hmoob lawv tuaj pem no tuaj ua teb nyob rau sab no yog sab Tiaj Xyoob Tshav Qos na. Sab no ces mus rau sab Tshav Qos, mus rau sab Phwv Vam, Tiaj Qhib, Nram Nplej, Tij Toog tod. Ho sab no ces yuav rov qab mus rau sab Nab Loos Av Liab lawm cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Es lub xa nas thaum ub cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob pem lub zos Kham Xes pem ces lawv tuaj ua xa nas nyob rau hauv lub loos tiaj no na, lub loos tiaj sab ntug dej Tshav Qos lub taw roob no. Ces lawv tuaj nyob kiag rau pem tim no ib pliag kuv mam coj peb mus saib kiag thiab seb nws ho zoo li cas na. Yog li ntawd cov niam cov txiv thiab tsoom phooj cov ywg sawv daws nej caum caum na, nej caum caum kuv thiab kuv tus huam nab no, wb hnub no kuv coj kuv tus huam nab no tuaj nrog kuv ua kuv luag wb tuaj mus coj nej tuaj mus saib teb saib chaw thiab tuaj mus saib toj roob hauv pes, tuaj mus saib niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lub neej kev tu siab puag thaum ub es lawv tuaj ua xa nas rau lub loos tiaj no, ces lawv ho raug teeb meem li cas thiab ho zoo li cas no los cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, peb ua ke mus na, tsuas qhov no los puag tim nyuag qhov deb tsawv thiab, peb ua ke pais. Me tub. Ub, dab laug quaj zom zaws thiab tub yog. Ob txoj kev no, txoj sab sis no ces yog pais rau tom lawv lub xa nas tas tas kuv tham tham rau nej ntawd. Ho txoj sab laug no ces yog kwv tij neej tsa Hmoob rau mus rau sab Phuv Veem thiab Tiaj Qhib Nram Nplej Tij Toog ntawd lawm na. Txoj sab laug no, txoj no lawv yeej nrau mus txog ntua rau puag tom Nram Nplej lawm. Muaj caij muaj nyoog kuv yuav coj cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws peb mus ncig nyob rau sab tod, mus saib kwv tij Hmoob tej liaj tej teb thiab saib qub teb qub chaw na cov phooj ywg. Ho sab no ces kuv ho yuav coj peb mus rau sab xis sab tom no, peb mus saib lub xa nas thaum ub cov niam cov txiv nyob rau sab Xam Leej Kham Xes ntawd lawv tuaj mus. Nim no tuaj txog rau tej no ces yog hav zoov thiab hav toj hav nqeeb lawm xwb cov phooj ywg. Lub xa nas kuv yuav qhia rau cov niam cov txiv hais tias thaum ub peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Kham Xes lawv tuaj ua xa nas ua teb nyob rau sab Tshav Qos no lawv tuaj nyob rau qhov twg. Nws yog rau cheeb tsam no kiag na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Cheeb tsam ntawm cov nqeeb no ntag na, thaum ub tej niam tej txiv lawv nyiam nyiam ua xa nas ces lawv tuaj nyob rau tauv nqeeb no kiag lauj, tauv nqeeb no qab kev qaum kev kiag, kuj nyob tsis coob thiab, muaj li xya yim cuaj kaum yim ntawd xwb thiab na. Thaum ntawd kwv yees yog li xyoo 1980 tawm ntawd na, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Kham Xes pem no thaum ub lawv tuaj ua xa nas nyob rau cheeb tsam no, nyob kiag rau qhov kuv tsom rau nej pom no ntag. Ntawm no thiab tom nrab qaum no los puav leej yog, sab nraum no ces mus ntxees mus rau sab nraum yuav mus rau Naj Xees lawm. Ces thaum ub peb cov niam cov txiv nyob rau sab Kham Xes tuaj ua xa nas rau qhov no na, ces xyoo 1980 tawm ntawd ces Cov kwv tij Hmoob tseem xav hais tias ua xa nas tso ib co ces ho yuav khiav los nyob rau lub tiaj xyoob ntawm no. Ces lawv los ua cov xa nas nyob no tau muaj ib nyuag lab nyab xwb ces cov kwv tij neej tsa xeem Hmoob ob peb xeem kuj muaj, xeem dab tsi kuj muaj, los nyob li 18 rau qhov no. Ces muaj ib hnub ces kuj muaj cov neeg phem na, thaum lub txheej txhoj thaum ntawd mas ntshe yog tej niam tej txiv lawv muaj muaj nyiaj na, muaj muaj nyiaj ces muaj ua li peb Hmoob hais muaj hub txawb hub log cia, ces ntshe muaj neeg phem neeg tub sab lawv soj tau los cas. Ces cov niam cov txiv lawv tuaj pw nyob rau ntawm lub xa nas no, ces cov tib neeg tag nrho yog 20 tawm leej. Ces muaj ib co tub sab kwv yees li yog tias peb plaub leeg ntawd xwb kuj tsis coob, tab sis lawv yeej muaj riam muaj phom nrog ncig. Ces lawv tuaj muab cov niam cov txiv thiab peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub xa nas uas ntawm koog qeeb no khoo na, lawv muab khoo, lawv muab khoo lawv muab ntes tau khi tib si pav qhov muag ntxeev tis qaib tib si. Ces lawv muab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsis hais me nyuam yaus cov laus tua tau tag lub neej txoj sia coob kawg nkaus nyob rau ntawm lub xa nas tiaj xyoob ntawm no. Es ib tsoom me phooj ywg thiab cov niam cov txiv, yog rov qab muaj los tham txog ces yeej ua rau lub kua muag nrog thiab yeej ua rau ntsawv siab thiab tu siab kawg nkaus. Tab sis kuv muab tham li no, cov niam cov txiv nej ho txhob ua kev cib nyeej dab tsi ntxiv lawm, vim yog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub thaum ntxov xwb. Kuv tsuas muab tham qhia rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias thaum ub peb kwv tij Hmoob raug kev puas tsuaj thiab txom nyem tu siab nyob rau lub xa nas no, lub zos no. Lub no yog lub zos tshiab tab sis Hmoob hais tias hu xa nas no. Ces thaum ntawd cov tub sab ntawd muab peb cov niam cov txiv thiab me tub me nyuam ntes pav ntxeev tis qaib. Ces lawv muab coj mus tua nyob rau cheeb tsam nram no na, pais qhov no, sab xis no, sab kuv tab tom vauj kuv lub koob thaij no mus rau sab ntawm no. Tej no ces lawv, kuv tsuas yog qhia li ntawd rau nej xwb os, tej no ces hav xyoob qeeg, hav tauj ntxhw thiab hav nroj hav tsuag xwb ces nej yuav tsis paub, nej yuav tsis pom tias nws zoo li cas nyob rau sab nrad. Ces lawv muab cab thaj tsam no mus tua rau sab nraum no na, nraum kuv tus ntiv tes nraum no. Lawv tsis yog siv riam siv phom tua, lawv yog siv qws ntaus xwb na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Cov tub sab ntawd yog ib co lim hiam thiab txia ntshav thiab ntais ntuj kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv, puag ta ces kuv nyob puag nram kwj ha puag nram lawv lub xa nas puag nram no, tsom xwb ces zoo nkaus li pom kiag ntawm tej hav nroj xwb ces nej tsis tshua paub phub thib ne. Zaum no kuv los nyob puag pem roob pem no, tsom mus kuv yuav rub kom ze zog nej thiaj paub. Thaum ub cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Khas Xes no lawv tuaj ua lub xa nas nyob rau sab tiaj xyoob. Tiaj xyoob ces yog ntawm no na, kuv taw tes nej thiaj pom. Tim no na, lub xa nas thaum ub peb kwv tij Hmoob tuaj ua xa nas tim no es neeg phem muab cov niam cov txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tua tuag coob coob ces yog lub xa nas no. Lub xa nas kiag ntawm koog nqeeb puag ta kuv qhia nej tab sis mas tam sim no kuv nyob saum roob tsos mus los. Ces nej saib zoo zoo, cov niam cov txiv nej nyob teb chaws no nej thiaj paub. Tej zaum zaj dab neeg los yog zaj keeb kwm no nej yeej tau pom thiab tau hnov los lawm thiab. Tej zaum kuv kuj yuav tsis paub zoo npaum nej tab sis mas kuv tseem muab tham tau li cas xwb los cov niam cov txiv ho thov zam txim thiab. Ces cov kwv tij Hmoob nyob lub xa nas no ces neeg phem muab lawv ntes qhov no, lawv muab lawv ntes qhov no ces lawv muab lawv cab mus rau sab nraum no, cab mus rau sab tom no. Lawv lub zos mas nyob qhov no na, tab sis neeg phem muab lawv ntes cab qhov no rau nram no na, cab nram kuv tus ntiv tes kuv taw nej pom no, rau qhov kuv tsum taw tes nej thiaj paub, cab mus rau nram kwj ha nram no. Ces tam no ces neeg phem muab qws ntaus lawv xwb na, lawv tsis yog siv riam phom tua, vim rau qhov tias siv riam phom tua ces yuav ncha rau tib neeg. Ces lawv muab peb kwv tij Hmoob cov niam cov txiv thiab tej me tub me nyuam tua tuag 20 tawm leej rau nram no na, cov kwv tij neej tsa, txaus tu siab kawg nkaus. Ces lawv muab tua tuag rau nram no, tua tuag nram kwj ha nram no pov tseg nram no tag ces ntawm lub zos ntawm no, ces ntawm lub xa nas no tseem tshuav ib tug poj niam. Ces lawv muab cab cov ntawd mus tua nrad tag ces tus poj niam nws thiaj li ho khiav dim, ces dhia sab no los mus rau hauv no na. thiaj khiav teb thiaj khiav kiag tim lub xa nas no nqis rau lub kwj ha no, nws thiaj khiav dim na. Qhov ntawd tej zaum yog lub ntuj yeej tso coj mus qhia rau tej nom tej tswv hais tias cov neeg phem yog cov twg thiab cov twg xwb. Ces nws mam khiav qhov no rau lub hav hauv no. Lub hav hauv no ces yog mus rau sab tshwm rau sab puag tim no. Khiav qhov no taug mus rau pem nram no, mus tshwm rau sab Naj Xees Diab Oo na. Ces mam nce ntawd, mam nce hauv lub hav loj loj dub nciab no mus nto rau puag tim Naj Loos Av Liab. Mam nce mus nto rau sab Naj Loos Av Liab. Nce mus rau sab Naj Loos Av Liab ces mam li mus qhia rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab, thiaj paub mus qhia rau tej nom tej tswv hais tias cov neeg phem yog cov zoo li cas. Ces tej nom tej tswv luag thiaj paub ces luag thiaj tuaj ntes tau cov neeg phem coj mus tua kav theej tas lawm na. Kuv yuav rov qab los tig los rau tom qab dua. Tom qab ces muab lawv tua tuag ntawm no tag coob coob ntawm no lawm. Ces peb kwv tij Hmoob nyob rau sab Qhas Xes pem kuv nrab qus no mam li tuaj muab coj cov uas neeg raug ploj tuag no hla lub hav qhov no puag tim, hla lub hav no rau puag tim lub caj qaum roob tim no. Lub caj qaum roob nej ntsia lub caj qaum roob laug puag pem tej xyoob pem qaum tej xyoob pem los rau puag tim no, ncaj ncaj puag tim kuv tus ntiv tes kuv taw ncaj ncaj tim no lauj. Ces coj cov niam cov txiv thiab tej me tub me nyuam uas raug ploj raug tuag ntawd coj mus faus ua ib caj qaum roob tim no na, nees nkaum tawm leej nkaus cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Es zaj keeb kwm no tsuas yog zaj keeb kwm qub qub thiab ntev ntev puag thaum ub lawm xwb os. Kuv kuj muaj sij hawm tuaj ze ntawm no thiab ces kuv thiaj li tuaj muab tham tham rau ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws tau pom paub hais tias thaum ub keeb kwm nyob rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob ntawm no tshwm sim rau peb Hmoob raug ploj raug tuag coob kawg nkaus los ntawm tib neeg phem txeeb tua huab nyiaj huab txiaj xwb. Sab no ces kuv ho yuav tig mus rau sab puag nraum Phwv Veem. Puag tim lub hav tim no ces hav toov laj npog luas xwb, hav toov laj npog luas tuaj sab nram tshav qos Naj Xees nrad tuaj mus ne. Tus dej tshav qos ces nqis raws lub hav no rau puag nrad lawm, ces sab tid ces hav toov laj npog luas xwb na. Puag tim lub roob siab siab tid sab nraum no na, ces los mus rau sab no ces sab tom no ces los mus rau sab zos Av Xiav, mus rau Nras Nplej, Tig Toog, Phwv Veem tib si na, Tiaj Qhib thiab. Lub zos Tiaj Qhib nyob tag nrho lub roob caj qaum roob yuag yuag no sab nraud. Kwv tij Hmoob nyob rau Nab Lam Kaus Hais Nrau txoj kev tsheb hla kiag ntawm peb tshav nyuj qhov du du ntawd teb no rau sab nraud. Tam sim no ces niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab Nab Lam Kaus Hais no thiab cov nyob sab Moos Cab ces lawv tuaj mus ua teb ntau tshaj plaws nraum no na, tsuas yog tshuav peb cov kwv tij txiv tub peb thiaj tsis mus xwb. Ces ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua thiab cov niam cov txiv, kuv coj coj peb tuaj mus ncig teb chaws thiab tuaj mus saib qub teb qub chaw thiab saib tej qub xa nas qub zej qub zog qub qub puas txheej tshoj puag thaum ub es raug teeb meem rau peb cov niam cov txiv kwv tij Hmoob txheej thaum ub. Los mus tso tseg li no xwb os. Txuas ntxiv no mus ces kuv ho coj nej tsoom saib sawv daws caum kuv niag tub wb mus ua si lawm xwb na. Wb yuav mus ua si lawm xwb es wb twb los rov qab los txog qhov no ces wb yuav mus qhov no, wb caij wb lub tsheb nce rov qab qhov no mus rau pem zos Kham Xes pem ces wb yuav mus yos tua me nyuam noog, tuaj mus yos rho ntsuag, rho ntsuag ib yam li pab tas wb tuaj rho ntsuag nrad, wb tuaj txog nrad ces wb xauj yog muaj cov niag ntsuag ruam peb tug ces kuv niag me nyuam ho tias kom rho ces wb rho los peb tug, ces wb los qhov no pem lawm, nej caum caum wb mus na, wb yuav mus rau puag pem Kham Xes na, wb yuav mus yos ntsuag pem thiab wb mus noj mov thiab. Me nyuam yuav kom coj me nyuam mus tua noog ces wb